Kukho into endibhidayo kodwa andiyazi noba abanye abantu bayayiqaphela. Umntu ke esuka eRhawutini okanye esuka eKapa okanye esuka eDurban, loo ndawo asuka kuyo ingaphandle esiya emakhaya, uzombona esithi funeke ndikhe ndiye emangcwabeni okanye ndiye emadlakeni, aye egadini okanye e-graveyard, loo ndawo babeka kuyo abantu. Ufika kwakhe phayana ufika azixelele ndingubani kabani ke, sihambe kakuhle okanye ndihambe kakuhle, ndiyabulela uba ndihambe kakuhle, ntonto, azithethe zonke iinto afuna uzithetha. Umbuzo endizibuza wona mna, njani xa usithi aba bantu bayakukhusela bayakwazi apho ukhoyo bakugadile yonke loo nto leyo, kutheni usazi-introdyusa ke ngoku? Bengafanelanga bayakwazi kanti? Okanye sithi aba bakhonfyuzi senza izinto ngoba ukhonfyuzi? Because ibundibhida mna laa nto uba umntu azazise ebantwini befanuba bayamazi. Because umzekelo xa usecaweni okanye ungena usenza umthandazo okanye usenza loo nto leyo, awuzazisi emthandazweni awuthi, Thixo ndim ke ububele nqoloba lona, ndiyacela ndizawuhamba ndibheke endaweni ethile ndicela awuyenzi loo nto because uyayazi uba uThixo uyakwazi. Kutheni kwaba okanye kulaa graveyard funeka uzazise? Okanye nje ikhona i-confusion ekhoyo? Asikho sure nje ngale nto esiyenzayo but ke injalo andiyazi.